Chinthong havar along non puan atoklang ahin paphidunpiklang. Deithor pen Deihori kacheleng atovar kaheno kilitpik ajok rat atum kedam kevang kesung. Kardom don marli, pini Karbi Daily News Prime Time along pen neli Thade Monu Singti, non birta angton pen arjupon-ik tha. Chinthong ahavar toklang amo non anta paphidunpiklang. Jongsi paphrangdun nangji pulo tangte, lo kacharli asai hem along thanbang atum ardi kipi kenangsot binong lang. Lakha kethom Chinthong MAC keparlo Kungripi alum ta nongnang chethang klong puvoiphit tame osomar atum kacharli ahem murim sangsung. Lasonsi 459 pen kecheng Kungripi alum LP School penang an arta 62 an plengtanglo. Lapen 495 pen ME School lapen High School arta pining an 36 an plengtanglo. Bonta thanbang atum sai cheklemkle pen chenglok SMC atum kapangkre ajok school ahem keter ke-er. Desk, bench, table thanbang kacharli osomar kangkhaidang. Lasonsi thanbang atum bainong cho-en chot ajok school ahem karlo kecho arve kili bi chainong kelut ansi apor arni damtanglo. Lason pulo tangte osomar atum kacharliji konatlo? Komantulo kachingthurdun po Karbi akhei? Pi apotsi pini arni anta kacharlidunji osomar kejumheklo? Thanbang atum kapangkre ajok. Karbi Anglong Autonomous Council pen school building boundary wall bardi barso ahem MDM anerlo osomar aphan han an kitunpi ahem kacharli osomar aphan kejun alang heihui school inspector kelang charidam doloma pusi Chinthong KSA pen karju padopon. News Desk Report, Karbi Daily News. Kungripi ahavar arlosi do, neli non kedobom lake Kungripi LP School alongsi do, lasi dak pini neli nangkehumri along pipi si doma, labangso school ko-ansi functioning kedoma, ko-ansi student kedoma, ko-ansi school arlo bench, desk lahai pen danglok kacharli akrong amo ko-an kangthorpon kedoma dak athanbang lahaihui neli langponji. Ajat ta avelang. Lasi laso aputhak isi pom nang, isi teacher atum sitame arnisi school do, arnisi school ave. Laso aputhak ante kopulo. Lasi teacher atum sitame nangtum regular school along kedoji aphansi nelitum rong asor pen sitame nelitum hem pen choningri. Nangtum lapu boundary wall dolo ma? Nangtum langtha. Boundary wall peklangtha. Lasi laso boundary wall nanglitum keklem nangji aphan nangtum bor-i nangji ke. Pate rong asor le kechodet kali laso poisa, SMC apoisa ke. Rong asor le kecho kali. Lake nangtum secretary president, SMC along secretary president do. Pen master kadokave ta do. Tangte nanglitum langtha. Lapu. Klemlo ma la? Labangso jongsi nangtum teacher atum jongsi nangtum bor-i-e pulote, school student atum ta nangcharlidunji ma? Lasi nanglitum labangso kapangthir-et nangji aphan abangke nanglitum aphan un-an pen nangchoningrilo. Nangtum sap sikun lening labangso school along sap hajir nang, nangtum peklangtha la school along langtha. Lason tong nangtum klem nangji ma? Deithor Deihori pen Labanghat an PWD atovar kacheleng kedam kevang rat akesung. Deithor Police Station keparlo Deithor pen Deihori PWD atovar kehenopik ajok kedam kevang kesung. Jasemet volunteer thedong Thijoklangso adak atovar keheno kilitpik pen ajok rat atum ko-an lone kesung nang. Lasi sorkar asaikhi atum pusitame kachelang kepangkreve asonsi thekponlong. Lasi non kacharibom akhei Sir CEM Tuliram Ronghang lapen MAC Richard Tokbi aphan jasemet pet rat atum kachiningri padopon. Lasi PM Narendra Modi kaningje Vikas pu alamthe ladak Duarbagori mate Deithor Deihori arat atum thekpon longlelang pusi chethanpon rinti. Lasi prapjin pen bangso atovar nang-otpi asonte meparji pusi rat atum Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu abangphi atum aphan chiningri padopon. News Desk Report, Karbi Daily News. Don marli, pini Karbi Daily News Prime Time abang lapu-an si kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.